¿Apretas y mueves tus dientes al dormir? Debes tener bruxismo y tus dientes desgastados. Este está asociado a problemas de estrés, ansiedad, a enfermedades gastrointestinales incluso, y mala alimentación. Si es así, esto puede traer como consecuencia fractura de dientes, desgaste del esmalte, dolor de la articulación temporomandibular, dolor de cabeza a nivel de la sien, incluso dolor de cuello. Nosotros en nuestro consultorio tenemos uno de los múltiples tratamientos para tratar el bruxismo y se trata de la toxina botulínica. La toxina, al relajar los músculos de la masticación como el macetero, va a hacer que puedas descansar más relajado y tranquilo. Consúltanos.